Biyag ti tao. Saan nga amin nga maddadagiti dadduma? Ano makita da analaos ti panagayat ti maysa tao kadakwada, abuswan dametten alukwan, ket didan panunutan tirik na ti tao adaldalapusen da. Hello kagayam! Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Katita, intay nga rudan denggan ti episode 220. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Diyak lang pagaro, Feli. Napimpintas ka gaya may ti personal. Kami ti ladawan lahat. Agyaman na, Rico. Uray si ka. Nakatataer ka matiti personal. Inayat ka ni dagin inawag tapay lahing di cellphone. At addaman itan, tanagkita ta ni ti personal. Ayayatan ka mat, Rico. Sapay ko mata di naktulukwen. Sapay ko ma. Jak tumanan mapadasan tagladingit maipapan kan ayat. Ha? Kaya't mo ka di asawan? Addan imuna anubium sakbay kanya? Uwan, Rico. Ngam inalilaw nak. Nangasawa iti sa bali. Nala, di mo lagi pang tinapalabas. Agragsak ka itan. Ta nakatumpong ka iti lalaki ang mga yatgan ka itagnanayon. Sapay la ko, ma, Rico. Wen, ikarigday ta iti batog ko langit. Sigantula ang tayatag, aginggat maudi nga angas ko. Kasta akmat, Rico. Ne, malamot gaya man. Agawid ka din iti lugaryo? Saan? Tama laman, Feli. Sa pagtulangan tagawid no bigat. Pagturugam nga rod. Pagturugan ta ko nama, Ha? maturog ta iti hotel, Feli. Rico, nailaw antan. Talaga kasta. Ta agayan ay tamatan. Agkasarta kumapay nga umuna, sa taaramidon ti kay kayat ta. Wen, dumteng to tayo ta, Feli. Agurnuhak pa'y. Baya, tanod na umdas nga urnong ko. Dumanon kaming kadagiti dadakil ko. Laglagi pa mga impaay ko amin ang apanagtalagkan ka, Rico. Damo pa'y lapan nagkita ta. Inrok makon ti amin ko kan ka. Dakkel ti panagtalag ko kan ka. Agyaman ak. Ngam di ka matanagan. Di kan tulukwan na pulos. Di kan ti sukat. Iti dahita kinapintas mo. Isukat ka? Diyak tumaramid dahita. I love you, Feli. I love you too, Rico. Hello, Rico. Hello, Feli. Agturong ako dito lugar niyo. Marabyahan ka makasangpot, ha? Okay. Nakarubot ka din. Ang kita tayo tisigot, ha? Bye. Love you. Okay. Inak agpakadan kadananang. Papanamaya katrabien. Kwa, ije balay da insan Arlie nanang. No jak makaawid, maturog ka kay Giant. Di mo ka din ba ipabigat? Rabien, anak ko. Jak mabalin nga ipabigat da ito'y nanang. Importante ti bagakan kwa na. O sige, mapanakon. Rico, kasanon magsikugak. Anya ti aramidam. Di mo pa'y lasasawan ti kasta. Taadayo pa'y mapasamak dahita. Anyat amom. Amangan no itinamidwa apan nakailaw antakat agsikugakon. Ne, umawag ang tibos ko. Excuse me, ha? Kasaritak ti manager mi. Amangan no ayaban nak. Kat adda pa aramid na kanya. Dayto yan ti pagbutbut ngak. Masikugakon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. No. Ayan.
Ay, ako magpasama ka. Tatang, Masikog ka ka, day. kwa, Masikog ka ko na! uwan, tatang. Ha! Sino ti ama ti sikog mo? Ha? Ni Rico, tatang. Sino rin ko na ita? Ay, abam dito balay, tsakayat ko kasurita. Uwan, tatang. Hello, Rico. Masikug akon. Anya? Masikog ka? Uwan. Apay akas ta ti jar mo. Saan ka kadi naragsak tadanton anak ta? Sigurado ka kadi ang nagtaod ka niya, Beda. Anya ka kadi? Asino pa'y kumakat si kalaang matinobyok? Nga ta, Rico? latingitak. Ng pagtuwa-tuwak aputok ko na ita, Feli. Nagsakit matkanday ta ngay bagbagam, Rico. Laglagi bang, asaan kan anasin ang abalasang ididamot at tinagkita, Feli. Sige, bye. Rico! Hello! Apay nga yakas dyan matanti bagbagana. Anya ngay ita. Nakatumpong ka iti responsable ang nobyo, Feli. Nanang, Nagloko mo dyan ang lalaki? Namuan na lang masikog ka? Nagpukawan na kaslasok? Sa anin, nagpakpakita ka nagparparit na blouse? tatang. Dahil tangabi ka, nagtalik ka dagaw si tinay dyan lalaki. Nagamamukay pa'y kumangamin, saka nagtalikin kwa na, Feli. Pakawanandak ko matatang. Mala, awatan tayon ti amin. Taure ungtan ta ti anak ta. At daditan, sana na may subli ti amin. Kundi tay ammo, no pang sapsapulan tayo iti dayjay a lalaki. Kanya pa ngay, kapilita na, nga aganak ka na balasang, Feli. Pagkatasa mo ti anak mo, Feli, tama nga numabisen. Uwan, nanang. Umay ka, nanak ko. Naglungpo nga ubing to'y apo ko talakay. Naggwapo nga ubing. Huwag nga raw, nagtangos na kong da. Imala iti amana, tatang. Kasta ti agong ti amana. Di na nga rin big-bigan na puto ti anak mo, karuprupan ako ng pailaang bay. Tatang. Kan mabaling ka di Feli. Di mo sang kadakamat dahil alalaki ta masurunak lang. Ha! San lang agpakpakitan? Tama ganon niya pati marami ko keng kuwana. Ala, gusto day tanlakay. Ayugad nakmankit day ta ita gumatang iti si daan ni Feli. Pagigupan ta iti sabaw. Mami, kunan ni teacher ko, siya ka no titapuan ija eskwilaan mi. Ay, wow! Ay no, naglaingan ti anak ko. I love you, anak. I love you too, mami. Bayam, tanada kwartak. Intanto ijemol. Agpasyarta. Kalpasan na, gumatang tay ti badong. Basta ka baula ka gatangan, Gatangan ta amin na kayat mo, basta ka baulak. Ha? Talaga, mami? Wan! Agsingsingpot ka, Wan. Agadal ka na imbag. Anya ti kayat mapagbalinan, anak ko. Aglako ako maiti store, mami. Kaslakan ka, mami. Anya? Saan nga engineer? Wano, doktor? Manjak, agbantay iti store ti kayat ko, mami. Nagmayat nga minti agbantay iti store. Nangaruna no adda ti gumatang. Ando ti itud da a kwarta. Anyan? Hanggang uray no kasta, agadal ka na imbaguan. Aramidak ti amin ang kabaulak. Tapno maipaayan kay tinapinta sa masakbayan, anak ko. Nanang, aga-abroad aksa. Da kayon timang bantay iti store, taga-playak para abroad. Anya, pasapul pala ka di nga umadayo ka, anak ko. Kasapulan, nanang. Dumakdak ka lang ni Marky.
High schoolan, madamdama ag kolehiyon. Masapul ang makalpas iti panagadal na. Saan, mami? Di nakpanawan. Jack kaya't nga agabrod ka. Anak, kayat mo ti makaadal. Saan ka di? Uwan, mami. Lukas ta nga rod, palubusan nak nga umadayo. Tapno da pagadal mo. No jak agabrod, saan ka akabala na pagadalan iti kolehyo? Di nakpanawan, mami. Please. Anak ko, Sumuro takmat kada kayo. Ano pumanaw kayo, mami? Itugot nak iti papanam. ala, saan ako nga umadayo, Uwan? Ha? Agpaisaw, mami? Uwan, di ka kabala na panawan, anak ko. Yes. Promise mo, ah. Uwan, basta agsingsingpet ka, ha? Agadal ka na imbag. Wen, mami. Promise. Mami, nalaing ako nga agsukli. Amo kunti agkwinta. Uwan, rumbang laang nga amom, tanawanak dito store, si kataglako. Wen, mami. Nagmete agla ko. Gumano ang kadwata ni dadik. Naragsak tayo kumang aglak-lako. Pinanawan na tayo mat ngamin. Ay, anak ko. Nala, di mon panunutan ti amam. Tapno saan ka manan nga agliday. Nairwama kon, mami. Sa bagay, okay lang oray awan ni daddy. Tadda ka mat, love na love ka, mami. Nakarkaro pa'y apat-patgan ka, anak ko. Mami! Marky, anak, di magasa kon dito pagadalan nyo. Tapag iso a dismissal yo. Agkuyog tan nga gawid. Naggapuan ka di mami. Adala na pan ko ginatang iji plaza. Ala, umaykan. Wan mami. Ay, nalipatak ka ng tipayong ko. Inakalayan bihit mami ha. Sige, darasam, anak ko, ah. Wan mami. Feli, Ah, Rico? kumusta kayo ni anak ta? Ah, Pakawan nak, Feli. Nakita kong danak ta. Kat kayong ingas ko lahunay. apay nga da ka. Kan kasanoan na mo adito ti pagad-adalan ni Marky. Nagdamdamag ak, Feli. Kan nakaumayak. Tapno mayag kita ho iti pamakawan kan ka. Kastamat ni anak ta. Mami. Nick. Asino ti kasarsarita mami? Ah, ako. Magwapo ti anak ta, Feli. Ha? Anyat ibagbaga na mami. Marky, anak. Isuti amam. Ha? Kasta ka di mami? Anak ko. Kailiw ka una yan. Nagwapo ka. Nagkaingas ta. Kan damag ko na lang kakano. Iti pagadalan niyo. Si kakano ti may sakatag iti kalaingan. Feli, mabaling ka diti umay di balayo. Ha? Please, Feli. Kaya't ko nga iliwan ta anak ta. Nalipatan sa amutan, kinaramid mo iti kalabas, si kaalalaki. Pagawanan ako mata ta. Napuskol, ti panagrup-rupa man niya. Pakawanan ako matata. Nakasagana ka mang sulnit, iti nagkurangak kadagiti aginak. Idi pa ila kumana kapanunot ka. Lakay, anya day taaya. Baybay anak mamay bakit napalagipak man na ito'y alalaki. Namnesan sa. Nalipatan nan sa tinarabid na iti kalabas. Napuskol, ti panagrup-rupa na. Lakay, nakasagana nga rudmat amang sulnit iti nagkurangan na. Kastalaing ti kalakanak ang kuwana. Reputasyon ti anak me, ti dinadail mo.
Da kami tinagsagsaggrap anak kang ngag itagkakasakit a salita. Naganak abalasang kung kunada ita anak may. Tata, pagbabawyak na tangay naramit ko. He! Pagbabawiyan! Agbabawi ka! Ngam naladawan di amin! No sakla may isa! Di kan kayat nga awatin! Anat pangudeng mo, Philay? Tatang, saan pa ang naladaw ti amin? Kaya't kumot ang mabukal ti pamilyami. Anat ko na ni Marikingay. Kaya't namat ngagsinublian kami iti ama na tatang. Ay, sigurado ka. Uwan tatang. Ayabam nga raw. Tapagsasaritaan tayo ti kalay sayaw. Sige tatang. Kat agyamanak numaawatan dak. Basta ka rin na di alalaki, adinan ulitan, tinaramid na. Agyaman ka, kaawatan na kapailatan ako. Tanusak lang ti masurot. Uray sa anag, ngabawan ti maramidak. Kaya't na mabukilan ti pamilyayo. Kitsabay ko mga raw, na di kan agaramid iti may kaniwas. Ikarik, tata. Tatang ko namon, sa agkasar kainton itanak ko. O niya, may kasar mo nga ron ni Felay? Kaano? Di kaya't yung panagkalaysa. Ko. Lading hitak, tata. Gamjak mabaling nga ikasar ni Feli. Anya? Anyat kaya't mo asawan, Rico. Ko. Adan in kasar ko. Ngam nabayagan na nagsina kami. Anya? Ay awan lat tagayam! Talaga gayam, anapaklan ka nga ulbog! Manangalilaw ka talaga! Nagsina kami ni ti babae ngayon kasar ko, tatang. Di nakawagan ni tatanam! Ibabawag timba ka kitay! Tata ko lang mo lang! Ha? Awan babain mo talaga! At dami gaming kasal mo! Ngam apay anaturad ka pa lang agpakita dito! Nagsina kami, tata. Uray bay! May kasal mo nga raw, danak ko! Kat at dami gayamin in kasal mo! Ureg din na kami latan, tata. Ay! Pumano ka! Dinadail mong danak ko! Sa ita, pagbalinan manin akabit! Kasla kabit mo lata! Tadagag nga rin in kasal mo! Naglaing kan! Ay! Pumano ka! Tauray anya mapaspasamak! Dak umanugot nga ituloy yung relasyon nyo! Ngamnay! Uray agsina kayo! Itid mo lata ti pagribangam itanak mo! Tano di ka mangted iti suportada, idarom ka! Apay, di mo imbaga dagos kanyak day Rico. Sorry, Feli. Ngamawan kami. Mabaling tatag din nakas ka. Ay! Sana mabalik! Sakti makalaban yun, ipili yun kaya kayaw. Awan babayin mo kit di alalaki ay. Bayam ani Feli ti mangedeng, daiso ti masagnan. Langro na kat adda anak da. Pilay! Anyat makunam. Agdesisyon kan. Abay, kaya't mo pa ilaang dito at tao nga oray inululbudan na kan. Saan ang tatang? Kagurgura kunday tatao. Inalilaw nak idi. Ita, alilawan nak manan. Oh, nangag mo. Iso pumaraw kan, Rico. Yak kayatin amakita ti panagrupropam! Ay na, anak ko. Ay na, nananay kan nga engineer. Ay na, may saka na profesional, anak ko. Uy, mami. Katagyaman akin ka, ha? Sika, ti pangisaguta kiti baligik. Tauray, nagmaymaysa ka ng patakil kanya. Inkarigatam ti mangipaay amin akasapulak. Aging gana tunoy ko terapahab ko. Ay na, maragrag saka na anak ko. Ngamin, nagbungan ti ado a sakripisyo ta, anak ko. Kat kablaawan ka manan. Agyaman ak, mami. Kat ikarik, mami. Di kay tubaybayan. Uray kasano kaado ti kari tuwan no panubok iti biag
nukumpet kay tinamarswa malasatam tulat ta dagita. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin.